Helo, a chroeso I Pennod Nadolig Sgwrsio. Heddiw dwi'n siarad gyda dau pobl sy'n iaith gyntaf Gymraeg. Un o'r De Gymru a un o'r Ogledd Cymru. O'n i just eisiau ddweud cwpl o geiriau, falle geiriau newydd. Lapio, mae lapio yn golygu to rap, rapping. Fatha, so mae fatha yn yr un peth I fel. So yn De Gymru, mae pobl yn ddweud fel. Yn yr Ogledd, mae nhw'n ddweud fatha. A ti'n gallu clywed Gwenno yn ddweud dwi'n. A mae'n swnio debyg iawn I dwi'n, ond dwi'n yw dwi ddim yn. Mae'n gallu bod anodd I sylweddoli, ond gydag amser ti'n gallu clywed e. A hefyd un gair arall, tamping. Os ti'n dod I fas o Gymru, falle ti ddim yn gwybod y gair yma. A mae'n golygu crack. So mae pobl yn ddweud, I'm tamping. A mae'n golygu dwi'n crack. A joiwch. Helo a chroeso i'r Pennod Nadolig Sgwrsio. A dwi'n yma gyda dau pobl y tro yma. Yr un gyntaf yw Ellis Lloyd Jones. Shwmai Ellis? Helo, shwmai? Iawn, diolch, really dda. A wedyn Gwenno Glyn. Shwmai Gwenno? Dwi ddim yn bad, diolch. Sut wyt ti? Dwi'n iawn. Dwi'n cyffroes actually I trafod Nadolig gyda dau pobl gobeithio sy'n hoffi Nadolig. I haven't checked this, ond dwi'n gwybod Gwenno, ti'n hoffi Nadolig. Dwi chydig bach o fan. Iawn. Da iawn gyda'r siwmper Nadolig Gwenno Glyn. So be, ti'n mynd gallu appreciate fo'n all its glory fama, ond fatha mae o'n un o'r rei stuffed. Oh, love it. Da iawn. Dwi'n ddim siwmper Nadolig gyda fi yn anffodus. Ond mae rhaid I chi newid hynna. Dwi wedi ffeindio sanau, un san. Un sog Nadolig. Oh. A fi ddim yn gwisgo ond Rhaid I fi sortio fe mas. Anyway. Beth amdano ti, Ellis? So ti'n fan o'r Nadolig? Ydw, fi'n fan o Dolig, ond ers I fi hyneiddio, fi wedi mynd yn tym bach fel Scrooge tym bach. Beth ydi hyneiddio, like as in to get older? Getting older, efe? Iawn, Fi'n massive Scrooge, os fi'n hollol honest. Dwi'n byw ar fy hen fy hunan, right? A so, sa'n moyn prynu coeden Nadolig, achos sa'n aros gatre dros y Nadolig. So, dwi'n meddwl fel beth yw'r pwynt. Ond, go on, Gwenno. Na, achos dwi'n byw ar ben yn hun hefyd. A wedyn, dwi yn mynd adra I tŷ'n rhieni dros cyfnod y Nadolig ei hun. Ond, does na ddim byd gwaith na, cos mae mam a dad yn cael coeden Nadolig ar y cyntaf o'r Rhagfyr bob blwyddyn. Iawn. A wedyn, mae nhw barod yn, like, the Christmas spirit, dydi? A wedyn, nes I un blwyddyn, nes I ddim prynu coeden Nadolig i'n hi, a nes I gyrraedd adra, a dwi'n caru Nadolig fatha sa tîm yn coelio. Ond do'n I just ddim yn y Christmas spirit o gwbl. So dwi'n ers rhyw 2-3 blynedd fan, dwi'n prynu coeden Nadolig, a pan dwi'n mynd adra, dwi yn yr un lle, a mae pawb arall, os ti'n neud sens? Mae yn, Sa'n wedi meddwl am hynny fel I codi yr... beth ydi... Hang on, spirit fel... Sut wyt ti cyfieithu spirit fel Christmas spirit? Dyna, o'n i'n trio meddwl am fel spirit, Christmas spirit. Naws y Nadolig? Naws? Dwi'n mynd siŵr os di hwnna'n hollol gywir chwaith. Falle naws, cos fel naws yw like the feeling. Mae'n dda I gwybod, beth yw fel geiriau Nadolig Cymraeg. Ellis, ti di ddweud ti'n teimlo tipyn bach fel Scrooge. Pam? Wel, gyda fi, I fod yn onest, fi'n at y pwynt na nawr, lle fi, ond mae'n swnio'n gwael, ond lle mae dyddiadau special neu events fel hwnna, maen nhw jyst yn teimlo fel diwrnod arall, but os mae fe'n penblwydd rhywun, mae fe jyst yn diwrnod arall. Os mae fe'n Dolig basically, neu New Year's, mae fe jyst yn diwrnod arall. Ond, pan mae'n dod â Calan Gaeaf,
oh, I go all out. Honestly, fi jyst yn cael like, gwisgo lan, a just making a thing of it. Like, literally, blwyddyn yma, fi wedi dathlu yr wythnos I gyd. Ond o, like, yeah, dwi jyst yn teimlo fel, like, oh, I don't know. Yeah, mae fe jyst yn teimlo fel, like, fi methu bod yn bothered I, like, trymo lan. Like, fi'n byw ar ben fy hun fyd, a fi jyst yn edrych gwmpas fflat fi, a fi jyst yn meddwl, like, fi methu bod yn bothered I roi fe lan, a fi methu bod yn bothered I roi fe nôl lawr. Ond I wasa fel hwnna, ddo. Ond y peth neis yw, fod fi tym bach o Scrooge dyddiau yma, mae gen I nith nawr, mae gen I nis. So, mae'n really neis I gweld hi yn, like, dathlu fe, gweld hi yn joio gael pethau. So, dyma'r peth neis am fod yn fwy hun nawr, os hoffech chi. Yeah, I guess pan mae'r fel plant neu plentyn o gwmpas y gwyl, mae e'n newid yr teimlad hefyd a sut ti'n profi yr Nadolig a stuff. Ond o'n i'n meddwl, basically, just I prynu cwpl o goliadau, like, bach, like goliadau fel, like, greens and reds. Mae hwn yn Nadolig-ish, isn't it? Oh, definitely. Yeah, bendant, yn union. Quickly mynd nôl I Calan Gaeaf, be nes di gwisgo lan, fel? Oh, okay, so oedd gen I cwpl o opsiynau. Achos dros holl wythnos oedd e, so... No, ad y golau. So, oedd gen I 2 wisg, ond nes I ddim yn gwisgo lan... dim ond y 2 nes I gwisgo lan fel. So, oedd gen I Cruella de Vil, o'n i'n mynd I wneud hi, achos oedd y ffilm Cruella di dod mas blwyddyn yna, a nes I caru'r ffilm. Lincoln loved it. A wedyn, ydyn ni gyd yn Marvel fans fan hyn? Fi'n hoffi Marvel. Oh, there we go. Nes I wylio WandaVision. Nes I wisgo lan fel Agatha Harkness o WandaVision. A wedyn, ar y dydd Sul, nes I gwisgo lan fel Nessa. Yeah, still going, got another 2 weeks now. Nes I gwisgo lan fel Nessa. Had to be done. Oh, amazing. Yeah. Oh, what a teg. Ydy y lluniau ar dy Instagram di? Ydy, a dyna peth arall, o'n I mor tampin gyda. So nes I gwisgo lan fel Agatha yn gynta, ar dydd Gwener, nes I postio fe a gafodd hwnna, like 500 likes. A wedyn ar y dydd Sul, nes I gwisgo lan fel Nessa, oedd hwnna di gael, like, 800 likes. Fuming. Achos y mwyaf rwy'n pobl sy'n ddilyn ti siwr o fod dod o Gymru, a mae pawb yn caru Nessa, mae hi'n fel... iconic. True. Iawn, wel, diolch am hynna. Awn ni mynd nôl i'n cwestiynau Nadolig. Pryd wyt ti'n rhoi lan dy'r arddiniadau te? Os mae rhaid I ti? Cynta Ragfyr. Unwaith mae'n cynta Ragfyr, mae'r goeda Nadolig na. Ond dwi'n yn cael, achos dwi'n byw ar top llawr, flat. So, dwi'n prynu coeda Nadolig go iawn. Just achos bod fi ffwrdd dros cyfnod Nadolig, dwi'n eisiau dod yn ôl I coeden Nadolig sydd wedi marw, so hynna'n trist. So dwi jyst efo coeden bach plastig, a chydig bach o bethau o gwmpas y fflat, ddol. Ond dwi'n dechrau gwylio ffilms Nadolig cynt. Pryd? O, dwi wedi dechrau'n barod. So, yw hwnna fel traddodiad I ti? Fel, just I gael, Dwi'n meddwl bod fi angen Nadolig blwyddyn yma. Dwi just, ambell I flwyddyn, ti just angen Nadolig chdi bach mwy na blynyddoedd eraill. Mae hwn yn un ohonyn nhw. Mae dy garol blwyddyn diwetha. Yeah. So, let's not go there. So, fel ffilmiau Nadolig te, pa un ti wedi gwylio, wel, falle mwy nag un, actually. Mwy nag un, Nick, mwy nag un. Da ni hanner ffordd trwy Tachwedd, come on. Ond dwi'n meddwl dim rei o'r rei hardcore, di Home Alone, Die Hard, di heina yn cael ei cyffwrdd eto. Di heina, na. Mae heina tan adra efo'r teulu. Okay. Sorry, Die Hard? Paid Ellis. So mae fel debate yw, ydy Die Hard ffilm Nadolig neu ddim? Wyt ti wedi weld y ffilm, Ellis? No. Ond mae fe'n action ffilm nag yw e? Ond mae o dros y cyfnod Nadolig. Ond dwi'n meddwl mae o'n un o'r ffilms na, fe wedi wylio ar rhyw gyfnod o'r flwyddyn. Ond I fi, dwi'n rili mwynhau gwylio fo adeg Dolig, am bod o, mae o, dwi'n meddwl, ai noswyl Nadolig ydi o? Ie, dwi'n credu. Ie.
Dwi'n caru Die Hard, a mae Alan Rickman yn yr un gyntaf hefyd. I fi, mae'n ffilm Nadolig. Digon teg. Ond mae lot o pobl yn... Dyn nhw ddim yn cytuno'r gyda'r y syniad o'r ffaith. Ffilm Nadolig yw e. Ti'n gwybod y rei fatha Christmas Prince, y rei really drwg ar Netflix? Ma' nhw'n warthus. Ma' nhw. Sa'n wedi clywed o fe? O ie, na, ma' hein, ma' nhw'n warthus, ond ma' nhw mor ddrwg. Dwi'n kind of mwynhau o. Beth ydi warthus, sorry, like fel... Like terrible. Terrible. Diabolical. So, Christmas Prince? Ie, o'na un de, dwi'n mwyn cofio bydd enw fan, efo Emilia Clarke. Last Christmas, dwi'n credu. Last Christmas. Sa'n wedi weld e. So ni'n meddwl, mae Emilia Clarke yn hwn, ffilm reit diweddar, mae hwn yn mynd i fod yn... mae'n mynd i fod yn oce. Hang on, there's going to be spoilers here. Na. Iawn te. Mae'n warthus. Okay, yeah. Oh, wait, dim ond, yeah. I mean, hwnna di'r spoiler. Mae'n warthus. Okay. Ond na, i fod yn deg, dwi'n meddwl, o'n i wedi gwylio fo reit hwyr, ac o rhaid i fi fynd i'n gwely cyn gorffan o. A dyma fi'n dechrau gwylio fo noson wedyn, a ni'n meddwl, to be, ydw i eisiau... Bod fi'n caru Nadolig, mae'r ffilm ma mor ddrwg, dwi'n siŵr os dwi eisiau cario ymlaen, ond mi nes i, a mi oedd y diwad, i fod yn deg, mi nath o achub gweddill y ffilm. So os da chi yn mynd i wylio fo, gwyliwch o tan y diwedd, dio ddim mor ddrwg, a bedio am 90% o'r ffilm. Os fi'n holl onest, pan dwi'n gwylio ffilmiau, I tend to watch them to the end anyway. Ond mae hwn yn ffilm sa ti'n gallu rhoi ffwrdd. Mae'n rhaid i ti, iawn, what a teg. Ellis, beth amdano ti? Oes unrhyw ffilm Nadolig ti'n hoffi, neu ti'n hoffi wylio pob flwyddyn? Mae rhaid fi weid... beth yw yr un gyda'r tren? The Polar Express. Iawn. Dwi'n caru'r ffilm na. Gyda Tom Hanks? Ie, na fe. Mae Tom Hanks yn mae e'n actio pob rhan yn y ffilm, dwi'n credu. Actio 7 rhan fi eisiau gweud. Oedd ddim yn pop quiz yn ddiweddar. Yeah, getting their money's worth. Oedd e'n wastad rhywbeth am y ffilm, oedd e'n teimlo fel, chos mae fe gyd yn like, CGI, nag yw e? So ti'n watcho fe, like, is this real? What's his skincare routine, you know? Eto, sa'n wedi weld y ffilm. Dwi'n neud Pennod Nadolig, a I've come poorly equipped. Wyt ti wedi gwylio unrhyw ffilm Nadolig? Wrth gwrs, The Holiday, mae hwn yn ffilm Nadolig. Gyda Jude Law. Jack Black. Kate Winslet. Cameron Diaz. Ond mae'n ffilm, actually, rom-com hefyd, a I'm a bit of a sucker for rom-com, dwi'n hoffi nhw. Love Actually. Classic. Mae'n classic. Ellis, o ti wedi weld Love Actually? Pwy sy'n mewn yna nawr? Fi'n meddwl fi wedi gwylio. Hang on. Pa oedran wyt ti? 23. Falle dyna pam. Na, sorry. Na. Di bod yn 23 ddim rhoi dim esgus am beidio fod wedi gwylio Love Actually. Sorry. Fi'n meddwl, yw Hugh Grant yn dda? Stacey from Gavin and Stacey. Ni. Oedd yr un pan maen nhw, like, canu can. And What's Her Face is in there. Fi wedi gwylio fe. What's Her Face? You know that one. Keira Knightley? Na, y ferch. Mae hi yn Adventure Time. Sa'n siwr. Hi, Emma Thompson? Na, Plentyn, y ferch. Plentyn. The one that goes to be a pop star. Neu dwi'n meddwl... Pop star mewn... Ie, mae'n reit ar y diwedd, lle mae... O, mae hi'n canu... Mariah Carey. Mariah Carey, even, Hi. Hi, iawn, a mae dyn sy'n... Mae boi sy'n chwarae'r drwmiau, mae e'n ffansi o hi. Yndi. Yn y ffilm. Spoilers. Spoilers. Wel, os ti ddim wedi gweld Love Actually... Wyt ti ddim wedi gweld Love Actually? Well, Ellis. Well, speaking of Mariah...
speaking of Mariah Carey, mae'n anodd i ddweud, apparently. Wyt ti wedi clywed All I Want for Christmas eto? Wel, do, lot o weithiau, achos achos bod fi'n gerddor a dwi'n dysgu. Iawn. Os di'r plant angen gallu gwybod darn yn hawdd erbyn Nadolig, da ni'n gorfod dechrau'n fuan. So mae All I Want for Christmas, mae'n classic, so mae rhan fwyaf o'r plant isio wneud y gan yna. So da ni wedi dechrau'n barod, so dwi'n morio canu rhan fwyaf ddiwrnodau, fod yn onest. Oes hoff can Nadolig gyda chi? Mae un gyda fi. Fairy Tale New York yn un da. A mae hyn clasurol. Yndi. Ie, mae'n can da. Yr un sy'n gen i, mae'n eitha ddiweddar, un Ariana Grande, Santa Tell Me. Fi'n gallu gwrando i hwnna, trwy gydol blwyddyn, not just Christmas, that type of song. Ti'n gwybod beth fi'n meddwl? Mae'n rhywbeth reit catchy amdan y gan yna. Ydy. Ond ti'n gwybod am o'n swnio fatha bod hi'n glasur yn syth bein, ti'n dall nôl? Ydy. Pan nes i glwyd i tro cyntaf, dwi'n cofio meddwl, dwi'n siŵr bod fi'n nabod hon, just achos bod hi'n swnio Nadoligaidd a falle. Mae yna fel vibe Mariah Carey i fel. Ie, oes. Bendant, oes. Ni'n disgwyl rhywbeth debyg gyda'r caneuon Nadolig, fel yn y can gyda Ariana Grande, oes unrhyw... beth yw'r gair am fel bells? That's me doing the bells. Beth ydy, like... Clychau. Clychau. Ydyn nhw'n neud clychau yn yr can? Ie, yna ni. Os ti'n... Nadolig. Sorted. Os ti'n gallu clywed clychau, can Nadolig, na ni. Dwi'n hoffi, actually, can Shakin' Stevens, Snow is Falling. No, Merry Christmas Everyone, mae'n galw e. Mae'n atgoffa fi bod fel disco Nadolig pan, neu diwedd o'r noson mewn dafarn. A mae pawb yn just wedi meddwi a just dawnsio a just canu a cari bywyd. Mae hwnna'n bwynt da iawn, actually. What, i bod mewn tafarn steaming? Wel, dwi'n beth yn y drwg. Dwi'n cefnogi y syniad. A fi. Anrhegion. Iawn. So, mae rhaid ni wneud anrhegion pob flwyddyn. Mae'n anodd pob flwyddyn i fi. Ond beth yw eich anrheg weithaf chi? Fi'n gwybod. So, oedd dad fi really eisiau i fi chwarae rygbi. So am blynydde, oedd e wastad yn prynu fi fel cleat, y boot, y gwisg, y pale rugby, the gum guards, the hat, popeth. So, sawl blwyddyn fi wedi cael pethau fel hwnna, but I just got to a point where I was like, Dad, fi ddim eisiau chwarae rygbi. Fi eisiau dawnsio gyda chwar fi pan mae'n neud ballet. Fi'n cofio un blwyddyn do, a ni wastad yn gweud y stori mae'r ffrindiau fe. Oedd e di prynu fi y boot, a fi'n cofio roi nhw mlaen, a bod fel oh wow, mae'n rhaid yn anhygoel. A oedd dad fel, yes, there we go, future rugby player. A wedyn nes i'r cegin, a wedyn ni'n just yn tap dawnsio gyda fi. A fe gofyn nhw swnio fel heels! Mae hyn yn fab. What a teg. Diolch am rannu hwnna. A siwr o fod nawr mae'n derbyn y ffaith ti ddim yn eisiau chwarae rygbi. He's got the hint. Beth amdano ti, Gwenno? So hyn tra ni yn y brifysgol. So oedd arian yn eitha prin rhwng fi a'n ffrindiau. Diw a tymor, stiwdant lôn di rhedeg allan. Ond o'n i wedi prynu sgarff i'n ffrind blwyddyn cynt, a nath hi roed yr un sgarff yn ôl i fi blwyddyn nesaf, di hofio, na fi wedi roed o iddi. Oh no! Be dwedais ti? Wel, o'n i mewn a joc o ddo. Cos o'n i fatha, to be, na ddim deud ei enw hi. Ond o'n i fel, to be, mae hwnna da. Ac oedd hi yna, so ti'n licio'r sgarf? O'n i dda, fi'n meddwl bod ni'n gwybod bod fi'n licio'r sgarf. Ac oedd hi, nath hi ddechrau twigio wedyn, bod na fi oedd i'r rhoid o, dim, So be, di'n gwisgo'r sgarf, mae'r sgarf yn lyflu. Na ni, mae'n dda ti'n hoffi, achos... mae hynna'n rhywbeth.
falle wnaeth hi ddim. Ie. O, mae'n cool. O'n i trio meddwl heddi beth amdano fi fel anrheg gweithaf dwi wedi cael. Dwi wedi gwneud, chi'n gofio fel Secret Santa yn gwaith? O'n i'n neud Secret Santa a ges i memory card fel anrheg. Os fi'n hollol honest, o'n i'n tipyn bach siomedig i cael memory stick, I'm not gonna lie. Ond oedd fel 8 gig. A ti'n gwybod be, dwi'n dal yn defnyddio e. Mae wedi bod handy iawn. Yeah. O gennych chi price limit? Oedd price limit gyda ni, yeah. It would have been fel 5-10 quid. Wel, ta beth? Ie, cos mae yna lot o geriach i gael am 10 pint. So dwi'n meddwl bod, hwnna, wel, si dal i ddefnyddio fo. Ie, a ti'n gwybod be, mwy na unrhyw beth arall dwi wedi cael am Nadolig. So, a nes i ddim yn ffeindio mas pwy prynodd y memory card. So, to this day, so mae hwnna yn Secret Santa go iawn, felly? Ie, achos o'n i'n meddwl, just ti'n ffeindio mas, o'n ein ti ddweud, pan ti'n gwybod, fel, I'm getting you a gift. Ond, fi'n caru Secret Santa. A fi'n ffeindio peth gweithaf yw'r budget. Mae 5 quid. Fi allu di brynu gyda hwnna, achos ar y foment, ni'n neud y Secret Santa fori nawr yn y gwaith. A fi'n dal i brynu y beth i'r person yma. Hefyd, fi'n gwybod pwy mae pawb yn gael fyd. So, dwi ddim yn really secret i fi. Fi was yn mynd round fel, go on, I'm not going to tell. Go on. Fi'n gwybod pwy sy'n gael fi fyd, so I'm like, fi'n really lico het ma, ti weld? Rhoi hint i fewn. Nice. Dwi'n hoffi y budget, achos mae'n siawns i bod creadigol. Achos ti'n fel, Christ, what am I going to get? Ti'n cofio unwaith, o'n i'n neud Secret Santa, a ges i a tea bag box. And o'n i fel, okay, this is, mae anrheg yma yn diddorol, dwi'n hoffi te. O'n i'n trio bod fel hapus gyda'r anrheg, ond, fel honest, o'n i'n completely disappointed, fel, what have I just got? Ond, dwedodd e fel, open it up. A so, nes I agor lan yr anrheg, a there was a book voucher inside, basically. So, o'n i'n actually hapus iawn gyda hynna. Hynna neis. Oedd a box tea bag, I kind of throw me off and off kilter. Yeah, exactly. Hynna'n syniad really dda, though. So, yeah, os ti'n moyn fel double surprise, defnyddio rhywbeth fel, box of tea bags neu rhywbeth, a just, pop o fe, os mae'n gallu ffitio, pop o fe mewn. That's for free, croeso. Wyt ti wedi gwneud ar classic o rhoi pethau mewn llwyth o foxes, a mae'r presant just yn jom ddim byd yn ddiwedd. Fel pass the parcel. Nath mam neu hyn efo fi blwyddyn dwytha, ond nath o troi allan, hwnna oedd presant gora dwi rioed i gael yn y mywyd. So, yn ystod lockdown, sa mam ddim yn hapus yn i'n deud hyn, ond dwi'n mynd i ddeud anyway. So, yn ystod lockdown, ti'n gweld pawb trwy'r cyfnod o mynd, mae rai fi sortio'r tŷ, mae rai fi sortio'r dros. So, o fi a mam yn neud bob dim efo'n gilydd, so mam yn helpu fi sortio nillad di, neu beth bynnag, a wedyn o'n ni'n neud un peth efo mam. So, tra o mam ar un ochr o'r stafell, o'n i'n mynd trwy dros di, dyma fi'n darganfod dyddiadur 1979, lle o mam union rhan oed ag o'n i ar y pryd. Wow. A basically, oedd it just yn stories amdano hi, mynd i'r pubs, mynd i'r nightclubs, Plas Coch, yn Sir Fôn. There you go, name drop bach. Ac o man bach, oedd hi'n cael gymaint o hwyl. A nes i just dechrau agor o, a dechrau darllen, ac o'n i'n farw chwerthin. A dwi rioed i gweld mam yn rhedag mor gyflym yn ei bywyd. A dyma just yn cydio fo oddi ar y fi. So anyway, so blwyddyn dwytha, pawb di cael blwyddyn tough. Pawb di cael blwyddyn really tough o'r cyfnod y clo. A o'n mrawd i di deud y mam, be am I chdi roi dy ddyddiadur yna, fatha anrheg iddi. So anyway, so mae'r parsal, oedd y cardboard box mwyaf dwi rioed i gweld yn y mywyd. Ac o'n i dal i'n trw, ac o'n i'n arall yn efo, ac o'n i dal i'n trw. Ac o'n i'n dechrau meddwl, mae hwn just fatha'n greulon, sa'n byd yn mynd i fod yn gweddill y thing. A just cyn I fi ddod i'r box ola lle oedd y dyddiadur, o mam fatha, gwranda, just joke o hwn yn diwedd, dydio ddim yn presant go iawn. Dyma fi'n agor y dyddiadur, o man bach,
dwi'n cael gymaint o blesar o ddarllen just nodiadau mae mam di wneud. A di dal i ddarllen. Os dwi'n teimlo'n drist unrhyw byd rwan, dwi just yn darllen fatha chapter bach. What a teg i dy mam di, though, i actually rhoi dyddiadur wrth i ti? Wel, dyma di'r thing. So mae mam weithiau, mae fi a mam yn ffonio bob dydd, a dyna i ddechrau siarad, a na i ddechrau cwtio rhannau o'r dyddiadur. A wedyn, mae mam yn dod i aros, literally, mawr 15fed, 1979. Be nes ti wneud ar y dydd yma? You know? Literally. Mae o'n ffantastig, fel fod gael ei byblisio. Mae'n really cool. Neu rhannu snippets o chi. So dwi wedi cael anrheg gorau te, Gwenno. Ellis, wyt ti wedi cael anrheg orau ti'n gallu cofio? Anrheg gorau fi wedi cael? Un blwyddyn ces i, huge teddy bag ar mam. Iawn. Un oedd yn maint gwely fi. Fi'n meddwl oedd hwnna'n eitha cool. Os nath i ddim trio lapio fe. Wel nath i just lapio'r pen. It was a bit sinister. Ond thought that counts. Hang on, lapio? Lapio'r pen? Rap. Oh, iawn. So pan nes I lawr i'r safell fyw, and I just seen that in the corner, I was like, beth yw hwnna? Yeah. Honestly. Ond bydd rhaid fi weid hwnna fi'n meddwl, mae hwnna'n rhywbeth neis. Hefyd, fi'n fath o person sy'n hoffi pethau bach. Os byddwch chi'n prynu fi Lego bach, i just fi adeiladu ar ben fi yn y fe. Ie, mae'n y pethau bach, ie. Fel rhywun di rhoi meddwl i fewn. Ie. Diom necessarily faint o bres mod i gostio, ond na rhywun di actually meddwl am rhywbeth ar gyfer y person. Mae hynna'n deud lot. Ydy. Ie, yn union. Ond dwi'n cofio unwaith pan o'n i'n ifanc iawn, gaethon ni cath bach ar gyfer Nadolig. A oedd hwn yn hyfryd iawn, Dennis. Dennis. Dwi'n nath enwi'r cath. Fi a fy chwaer. Cracking name. Got me done. Dennis, Dennis. Enw dda. So, gyda fel Nadolig, a falle pan o'n i'n tyfu lan, falle ddim nawr, ond falle dal, ond beth yw y peth cyntaf chi'n neud ar y dirnod Nadolig? O neu pa nes ti'n neud pan o ti'n tyfu lan? Bita cherries chocolate orange efo mrawdi. Bob blwyddyn, da ni dal i neud o lan. Da ni mynd i'r hosan. Mae mam, mae Sean Corn, bob tro di prynu, di cael cherries chocolate orange. Ond da ni'n, basically, pwy bynnag sy'n ffindio fo gynta, da ni'n cael taflu o'r pen y person arall. So mae'n strach, beth cyntaf, da ni'n rhedag I chwilio amdano fo, a da ni'n cael taflu fo'r pen y person arall, a wedyn, da ni'n rhannu'r cherry chocolate orange. Mae'n dda, mae'n cool. Y holl peth? I frecwa, mae hwnna dda di brecwa. What a tag. A wedyn mae'n just going downhill from there. What a tag. Mae'n dda. But Ellis, beth amdano ti? Wel fi'n meddwl y peth cyntaf ni'n neud o obviously deffro, wedyn ni gael stockings bach ni, a ni jyst yn ffindo mas beth sy'n mynd fyna, a we put on our best. Oh, wow! Diolch! O'n I really eisiau hwn dyddiau yma. Honestly, mae mam fi'n actually amazing. Mae wastad yn cofio pethau bach o'n I wastad yn caru. Mae pob blwyddyn, hyd yn oed nawr, bydde hi wastad yn prynu pot o Play-Doh, a fi'n absolutely caru hwnna. Pethau bach fel hwnna, fel just tegana bach, fel rai pren a pethau fel hwnna. Fi wastad yn caru nhw. And then there's always the chocolate coins a pethau fel hwnna. A wedyn ar ôl hwnna, ni wastad yn mynd I top y grisiau, a ni'n sgrechan lawr, as he come! Love it. A wedyn fi a chwar fi'n dechrau ymladd, because brothers and sister things, you know. Oh, mae'n nice. Mae'n nice. So mae'n Nadolig rwan, achos bod fi efo lle'n hun, mae mam basically prynu pethau ar gyfer
y fflat fwy na fi. A wedyn mae hi bob tro'n gofyn am bethau, dwi wedi prynu hwn, ti'n licio fo? Gret, na i lapio fo ar gyfer Dolig. A dwi'n gwybod bob parsal dwi'n gael, basically, dod yma. Ond da ni dal ddim yn cael agor yr anrhegion tan mae mam a dad yna. Cos mae'n draddodiad, ti'n dweud? Ie. Bod fi'n gwybod yn hyn, be di hwn? Perfume Tommy Girl? Mam bach. Surprise! Gwenno, dwedais ti rhywbeth fi just moyn highlightio. Dwedais ti mam bach. Mam bach. Yeah, mam bach. So, achos, obviously, mae'n podlediad ar gyfer ddysgwyr. Beth yw mam bach? Obviously, os ti'n cyfieithu, mae'n just little mother. So nes i rioed sylweddoli pa mor hyfad o dywediadau Cymraeg tan i fi gyfarfo chdi. Fi? Achos, achos dwi'n deud, be dwi'n deud trwy'r amser? Yndw tad. Yndw tad. Dwi'n deud yndw tad trwy'r Yes, amser. father. Mae'n ti bob tro. Ti jyst yn ateb efo, yes, father. Yes, father. So, mae mam bach fatha, goodness me. Yeah. Literal translation, little mum. Ellis, wyt ti wedi clywed neu wyt ti'n defnyddio pethau fel mam bach neu yndw tad? Wel, lawr yn y rhondda neu'r cymoedd, maen nhw'n gweud mam bech. Like gwenhoeseg, ydy e? Ie, na fe. So byddwch chi'n wasau, mae dad fi'n gweud, mam bech, and all that. And it's like, what are you saying? Yeah. Fi defnyddio fe, ond mae cwbl o bobl yn defnyddio fe, mae fe di troi mewn rhan i, sut all disgrifio fe? Mae fe jyst yn rhan o Saesneg pobl, pass over there, oedd y beth a galw, the watch a call. Mae fe pethau fel hwnna. Wow, well, fel proper English. Yeah, proper English. Mae'n diddorol. So, ydy dy rieni di siarad Gymraeg, Ellis? Mae mam yn siarad Cymraeg, ond mae'n really basic, achos mae'n dysgu mewn meithrin, so oedd rhaid i dysgu Cymraeg, at lefel, be mae rhaid i dysgu i'r plant, basically. Mae dad fi ddim yn siarad Cymraeg, ond mae fe'n gwybod terminoleg mathemateg, achos that was rhywbeth o'n i wastad angen mynd drosto, pan o'n i wastad yna, kitchen table, mynd trwy pethau mathemateg, oedd e wastad ddim yn gwybod be o'n i siarad am, o'n i ddim yn gwybod be o'n siarad am, so oedd e di eistedd lawr, gofyn athrawes fi, right, give me a rester, just tell me what it is, and we'll go from there. So mae'n gwybod llwyth o terminoleg Cymraeg, fi hyd yn oed ddim yn gwybod. Yeah. So, war y teg i dy dad di i ddysgu hynna. Mae'n really cool. A Gwenno, ti'n dod o'r teulu Cymraeg, y ddau ochr, ie? Ie, mam a dad yn siarad Cymraegaeth gynta. Ie. Ie, dwi'n really ffodus, achos bo fi'n dod o'r rhan mor Gymraeg o'r gogledd. Dwi'n really ffodus bo fi wedi cael nysgu trwy gyfrwng y Gymraeg. Wel, gyda fel teuluoedd, a falle fel trydyddiadol teulu, dros y dirnod, oes unrhyw trydyddiadod gyda chi? So, enghraifft gyda teulu ni, pan o'n i tyfu lan. Ti'n gwybod fel party poppers? Oh, yeah. Yeah. So, pan o'n i, oedd yn really nice, pan o'n i'n ifanc iawn, a nes i really hoffi y cof yma, ond o'n i'n just cael, I don't know, cant ohonyn nhw, a just popo nhw. A wedyn, ar ôl hynna, oedd just lot o, llawer o party poppers gyda ni. So o'n i'n ddechrau just taflu nhw at ein gilydd. A wedyn ti'n cael fel just grydyr party poppers, lle mae pawb yn just tafliaeth to throw. Yeah, taflu, yeah. Taflu. Oedd e just, eitha hwyl. Beth amdano chi, oes unrhyw rhywbeth ti'n neud gyda dy deulu di, a pan ti'n rhannu gyda pobl eraill, maen nhw fel, really, that's, mae'n unigryw neu wahanol. Da ni'n massive fans o gema, so siarad, Monopoly, just unrhyw beth. Os da ni'n prynu rhywbeth newydd bob blwyddyn, da ni ddim di drio. Yeah. So, blwyddyn dwytha, da chi'n gwybod Chase? Rhaglen dyledydd o Phillips Coffee. Yeah, dwi'n cario Chase. Mam bach. Mam bach. Little mother. Yeah. Ond wirioneddol, da chi angen prynu game board. Yeah. Mae'n anhygoel.
Mae'n really da. Ond so dyna beth da ni'n neud fatha traddodiad. Da ni'n prynu, mae un person basically yn prynu rhywbeth newydd, a wedyn da ni'n cael go ar hwnna. A wedyn, os da ni ddim di mwynhau o gwbl, mae'n mynd i'r charity. €15 wedyn. Neu, da ni'n cadw fo, da ni'n rhannu fo rhwng y misoedd. Dwi'n hoffi bwrddiau geimau dros y Nadolig. Mae'n swnio'n dda, Ellis, beth amdano ti? Wel, o'n i actually mynd i gweud, ni'n chwarae gemau fyd, a rhywbeth, mae mam fi wastad yn siarad amdano peth. Hyd yn oed ar ôl i fy nhad-gu fi marw, oedd hi wastad yn siarad am sut pryd oedd hi'n tyfu lan, o'n nhw wastad yn chwarae gêm o Chinese checkers. Ac es i Christmas market ddoe yn Gloucester, yn y stôl bach yn gwerthu gemau bwrdd bach sydd wedi creu allan o pren, a weles i the Chinese checkers, and I ni'n meddwl, was hwnna rhywbeth really lush i mam. So really just basically prynu hwnna. Chos mae wastad yn siarad amdano fe, a fi'n cofio ar ôl i tad-gu fi marw, nath i prynu un i fi am Dolig, ac ar y pryd o'n i just fel this is just o'n i ddim yn gwerthfawrogi fel, nawr fi'n edrych nôl, mae hwnna'n rhywbeth sy'n meddwl lot i fi, so I thought, ti'n gwybod be, na'i prynu hwnna chwarae fe gyda fi a Dolig. Wara teg, ti'n gwybod be, anrheg dda iawn. Ac eto, ti di meddwl amdano fo, mae'n lyflu. Gyda traddodiad, fi'n meddwl rhywbeth o'n i wastad yn neud, o'n i wastad yn mynd draw tîm mam gi, oedd y teulu i gyd yn mynd draw tîm mam gi. A just dathlu ti'n bach o amser gyda hi, agor lan anrhegion, just cwrdd â pawb, a just pethau fel hwnna. Mae'n neis. Mae'n neis. O'n i dechrau ar y podleded, o'n i fel, fi'n tyfu'n bach o Scrooge. Ond nawr ni'n siarad am Nadolig a pethau ni'n neud, fi'n newid fy meddwl, ti'n bod? Ond dyma beth di Nadolig, cos dyna beth di, dwi'n meddwl mae'r anrhegion, maen nhw'n lyflu, briliant. Ond mae gyd amdan y teulu, a dyna beth dwi'n meddwl ydi Nadolig ddo. Achos ydych chi, so dwi'n gwybod, Nick, ti'n byw yn yr un dinas a dy rieni? Dw, Ond di dy chwaer di'n Llundan? Mae hi yn Llundan, So pa mor aml di dy chwaer di'n dod i ymweld? Dim llawer, falle fel, unwaith pob 4 mis, if that makes sense, once every 4. So diolch yn aml iawn. Pa mor aml wyt ti'n gweld y teulu eraill felly fatha... 2 waith y flwyddyn, falle. Cos dwi'n meddwl dyna bedio i fi, achos bod ti'n beth, dwi'n cofio beth i generation yn Gymraeg, gwan. Cenhedlaeth. Mae pawb o'n cenhedlaeth fi, maen nhw gyd yn byw i ffwrdd. So, dwi'n Gaerdydd, tan cyfnod y clo, oedd ymrawd i'n Llundan, mae'n nghefndar i'n Devon. So, achos da ni gyd yn gweithio swyddi mor wahanol, o pawb adra ar gyfnodau gwahanol, ti'n beth? So, Dolig oedd yr unig amser lle o pawb, oedd o'n sert bod pawb yn mynd i fod adra. So teulu, basically, dwi'n trio dweud. Mae hynny'n gywir, yn ywedig os chi'n byw, I ffwrdd. I ffwrdd, diolch. Ffwrdd adra. Yn union. Achos Ellis, obviously ti'n byw yng Nghaerdydd nawr, a ti'n dod o'r Rhondda. Fi'n gwybod mae'n agos, ond dal fel y teimlad fel fi'n mynd gatre nawr am Nadolig. Wyt ti'n cael hynna, neu wyt ti'n mynd gatre yn aml? Fi ddim yn really mynd nôl mor aml a o'n i. Pan i o'n yn y prifysgol, o'n i wastad mynd lawr pob bythefnos neu rhywbeth. Ond nawr, fi jyst i bod mor brysur, fi ddim wedi cael y siawns i mynd nôl adre. A i fod yn onest, fi ar y pwynt nawr lle fi fel, Cardiff's the place for me, fi ddim really eisiau mynd nôl. Ond mae'n neis i mynd lawr yn then, jyst i weld mam, jyst i gweld nith fi, a jyst i, chill o mas, chos mae mam wastad yn gael gosip i siarad am, fi wastad gyda gosip i siarad am. Ac, mae fe'n rhywbeth neis weithiau, dwi'n meddwl dyna beth sy'n neis, pan mae gen i siawns pob unwaith y mis i mynd lawr, mae fe'n teimlad really special a really gwahanol, ond yn wedi gyda Dolig, ers i fi bod yn byw lawr gan Gaerdydd, mae fe jyst bod yn gwahanol jyst i mynd lawr, actually, dathlu rhywbeth really neis gyda nhw os maen nhw'n neud symwyr. Mae jyst yn atgoffa fi o pan o'n i'n ifanc. Mae dad wastad yn creu ffys o ysbwriel i gyd. Fel pan i'n lapio rhywbeth, it's just chucked in the corner. Fel, wastad yn y recycling bag. Mae fe wastad yn neud yna.
A mae fe just yn, like, you know, neud I fi werthin, a mae fe just yn atgoffa fi o pan i'n ifanc. So, yeah, mae'n rhywbeth really neis jyst i mynd nôl. A hefyd maen nhw'n cogyniau sy'n, you know, huge bonus. Yeah. Yn eich sachiau chi, pan wyt ti'n tyfu lan, o gaethoch chi, like, tangerines? Yeah. Yeah. O'n i'n tangerines. Yeah, Ellis, beth amdano ti? Na, fi'n meddwl fi'n ifanc. Falle, dim, achos Gwenno, ti'n, 26 nawr? 6, ie. Yeah, achos oedd troddod o fel pan, nôl yn y dirnod, ro'n nhw'n eitha... Back in the day. Back in day, ro'n nhw'n, beth ydi, like, rare? Pryn, ti'n ôl. Pryn? Pryn yw rare, ydy? Tangerines reis yn bryn dylan. A mae hwnna'n atgoffa fi o, like, beth mam wastad yn gweud wrtho fi. So, oedd mam a dad wastad yn cael tangerines, ond oedd mam, oedd hi'n wastad gael lumpen o glo, ac, mae'n wastad, like, the saying of, like, if you get cold, you're naughty. Yeah. Oedd tad ci fi, oedd ei arfer gweithio yn y pyllau glo. A peth yw, like, ar y pryd na, oedd glo yn rhywbeth really, like, Gwerthfawr. When you on the floor, chuck it in your bag. So dyna be oedd e wastad neu, oedd e wastad yn, like, cymryd, like, stockings nhw, roi fe mewn a cymryd adre, jyst i fe roi fe ar y tan. Yeah. Oedd e'n meddwl, like, oh yeah, if you get cold, you're naughty. Oedd e jyst yn meddwl, oh, here we go, here's an excuse, chuck it on the fire. Yeah. So mam oedd priorydd hi, so more like panicked ar y day, like, oh, what have I done? Yeah. Ond mae'n atgoffa fi ddo, o rhywbeth ni wastad i wneud. Ar pob bore Nadolig, o fi a chwaer fi wastad yn cael llythyr o Sion Corn, mam a dad. Yeah. A fi'n cofio un blwyddyn. Spoiler alert. O fi wedi gwneud rhywbeth yn wrong a rhywbeth yn naughty. A ni'n meddwl, o mae Sion Corn mynd i gweud ar y llythyr fi, mae'n gwybod popeth. A fi'n cofio yn y bore sy'n crio. A mam fel, oh, what's the matter with you? It's Christmas. She's like, Mam, mae rhaid I fi gyfadde, nes I hwn. She was like, oh no, I was like, yeah, and Sion Corn knows as well. When it's darllen and it was like, oh, crap, you can say, oh, Mam, yeah, I lied. Oh, wow. Be nes ti'n neud? Wyt ti'n gallu cofio, neu? Nath I cofio beth oedd e, ond it was like the end of the world. Yeah. Like, oh, here we go. Yeah. Drowned it forever now. A o'n i just yn meddwl, Mam, got a day then. Yeah. And Sion Corn's gonna expose me, you're gonna get cancelled by Sion Corn. Cancelled by Sion Corn. Mae hwn yn fab. Well. Beth ydi corn yn golygu? Corn, as in Sion Corn. Dych chi'n gwybod? Corn ydi... Trumpet. Efe? Wel, mae corn yn golygu trumpet. Wel na, mae corn... Corn. Mewn... Corn, ydyn nhw. Ie, mewn rhywbeth gwahanol. Na, mae'n corn hefyd oes. O, i actually yn gwybod. Ie, mae'n rhywbeth gwahanol, ond... O'n i just yn wastad meddwl amdano fe fel enw, but now that you think about it, Sion Corn. That's a good point. It's not chimney, is it? No. Dim chimney. Chimney. O, corn! Ie, so ti'n gallu gael chimney'n corn, siwr. So ti'n gallu. So... O, eich bod fi mwydro o'n, de. So, John the Chimney. John Chimneys. John the Chimney, yeah. No way. Goes around cleaning the map. Yeah. Yeah, dwi'n siŵr, actually. Okay, mae Google yn dweud, Sion Corn is literally Chimney Pot John. Chimney Pot Shot. Oh. So ddim quite fel St Nicholas. So, yng Nghymru, his name's John. Our John. Yeah, our John. A hefyd, fel, dwi'n angen Nadolig, achos dyna pryd dwi'n cael sanau a boxes. Ti'n gwybod? O fi fel hwnna gyda, like, fel show-up products a beth fel hwnna, so always links. Links, yeah, the Links box, yeah. Links Africa, the classic. Yeah. Nes I fi ddechrau dysgu, mae pawb yn really edrych ymlaen I fi ddod adra. So dwi'n cael chocolate, gwyn, all of those. So mae pawb, fatha unwaith dwi'n dod adra, mae pawb yn agor y bwt. So mae Sion Corn di bod! Getting the wine and all that. Literally. Oes unrhyw fel, like, hoff diod I cael dros like, Nadolig?
Dwi'n hoffi, mulled wine neu rhywbeth. Mae hwn yn bangin. Na, ti'n mynd hoffi mulled wine? Na. Gwyn coch di de? Na, mae fel poeth. Gyda'r bach o spices hefyd, fel cinnamon, nutmeg. Na. Oh, what? Na. Chi ddim yn hoffi e? Na. Na. Mulled cider? Chi di cael mulled cider? Oh, You're looking at me now like, what? Okay. Yeah, speaking about time, yeah. No. Wel, be ydych chi'n cael te? Ydych chi'n gael? Bucks Fizz? Bucks Fizz, iawn. Bucks Fizz. Ydych chi'n cofio Baby Sham? Yeah. Oh, it's ringing a bell. Baby Sham. Mae'n debyg i Bucks Fizz, yeah? Mae'r llun ceirw bach ar efo. Yeah. A dwi'n cofio pan o'n ni yn really ifanc. So pawb yn heulu, oedden nhw'n cael Baby Sham neu be bynnag. A dwi'n cofio mam bob tro'n rhoid, os dwi'n meddwl bod o'n centimetr a siondo fel lemonade. A dwi'n cofio teimlo really dda, dwi'n un o'r oedolion o'n 6 oed, teimlo beth. Baby Sham. Yeah. Ydyn nhw'n dal o werthu e, Baby Sham? Yndi, wel, yndi, achos dwi'n cofio dweud y stori yma, yn hen gariad. So pan mis I weld o dros cyfnod yn Nadolig, oedd ei deulu wedi prynu fatha bocs o 24 Baby Sham i fi. Oh, wow. Yeah. Dwi'n rhaid dweud bod fi'n really licio Baby Sham, oedd o fwy o traddodiad, ond literally trwb thing, o pawb yn cael Prosecco really nice. Ac o'n dda, Gwenno, here's your bottle of Baby Sham. Ac o'n dda, yeah. Oh, na, livid. Yeah. So oedd rhaid i ti yfed 24. Oh, na, tragic. Yep, da ni'n mynd i sôn am Baby Sham, da ni'n arall beth eto. Os sy'n rhywun yn y gwrando, mae Gwenno'n caru Baby Sham. Yeah. Yn aml, dwi'n gorffen y pob pennod gyda 3 questions. Basically, mae'r peiriant amser gyda chi, a chi'n gallu mynd nôl mewn amser ac yn weld 3 lefydd wahanol. Ble fasa ti fynd? Go on. Okay. 1, I fynd I wylio concert Amy Winehouse. Pa bynnag un, jyst I fynd I wylio hi'n canu'n fewn. Bydd o'n un. Mae'n siawt dda. Ydy. Dyma un arall. Ma' hwnna'n really stressed. So, fi'n really caru steps. So, na un adeg, lle o'n nhw wedi dod I Caerdydd, ond oedd e'n literally yn bwrw eira, ac o'n I lawr yn y Rhondda, when it's snowing, it's snowing. So, oeddech chi literally methu gyrru yn rhywle, achos o'n I gyd yn snowed in, a nes I methu'r concert, a o'n i'n dead. O'n i'n bolin, o'n I literally yn crio so much, a o'n i'n devastated. Mae'n siomedig. So mae H.O. Steps, mae fe'n dod o Rhondda. So mae teulu fi yn bod teulu fe. A nath nhw gael t-shirt a gael fe I sign o fe I anfynau I fi. And I was like, oh my god! Mae hwn yn lovely. Chwarae teg iddo fe. Mae'n siomedig nes ti colli y concert, ond mae hwn yn chwarae teg iddo fe I wneud rhywbeth fel na. Bwy dda. Good. Wedyn un arall. Falle... Tym bach yn deep, neu falle just like, whenever in my childhood, just I fi mynd nôl, a just gweld fy hun, a just bod fel like, it's alright, it's gonna be fine. Oh, yeah. Like, gweld fy hun yn ifanc, when I'm going through troubling times, and I could just go like, you got it, you know? Ti'n ni canu gyda Elin Fflir. Ti'n ni... you know. Dwi'n licio, peth cyntaf ys ti o bob dim. Ti yn mynd I ganu fo Elin Fflir. Yn gyntaf, sorry, Ellis, wyt ti wedi canu gyda Elin Fflir? No! O'n I ar raglen bach when canu gyda fy Aror. That Aror being Elin Fflir herself. Wow, mae hwn yn cool. It was all just so surreal, to God. Yeah. Pa can nes di canu? Cloriau Cydd. Classic! Gotta be done. Yeah. Oh, cool. Well, dewis trydydd really nice, actually, what a teg. Nes I ddim yn really meddwl am rhywbeth fel na, ond man, diolch am rhannu.
Gwenno Glint yn pressure, ond, you know... Ti'n beth e? Dwi'n meddwl, mae hyn yn mynd i swnio dda bod fi'n trio dwi'n thing off chdi, Iwan Ellis. Ond, na, so ni just licio mynd yn ôl. A dwi'n gwybod mae hyn yn swnio really cheesy, ond ar gyfer dda Nadolig, lle o Nain y Taid a falle dal yn fyw, a just dda bod yn fanna. Achos oedd o'n magical. So, o Nain y massive Scrooge. Ond... Dwi'n hoffi hi. Wel... Ond na, jyst mynd yn ôl i adeg yna. Lle pawb o'r teulu, efo'i gilydd, pawb yn even smalio bod nhw'n cael amser da. So ni'n licio mynd i watch atha concert. Dwi'n mynd gwybod concert pwy, rhywun fatha Prince, neu David Bowie, Michael Jackson even. O'n i'n fan mawr o Michael Jackson y fengach. Rhywun fel la. Diolch yn fawr am rhannu. Ellis, Gwenno, diolch yn fawr iawn am siarad gyda fi heddi. Mae'n wedi bod hyfryd iawn a pleser i clywed eich profiadau chi a traddodiadau. Traddodiadau chi. A gobeithio chi'n cael Nadolig dda iawn hefyd. So Nadolig llawen, hwyl fawr. A blwyddyn newydd dda. A i'ch ditha. Diolch. Ta-ra. Nadolig llawen. Bye. Wel, dyna ni. Gobeithio ti wedi joio'r podlediad yma. Cofiwch, ti'n gallu dilyn ni ar Instagram, Twitter, Facebook. Os ti'n mwy bod ar y podlediad, gad i mi gwybod. A Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda. Hwyl fawr.